Ti si Marko, a? Da. A ja sam upisao, ja sam dve ovo. Ti si upecao? Ja. Ti? On je dve upecao. Dve? Da. A ti si Jonović? Da. Joško upecao? Ja sam jednu samo. Pustio si je? Da, Nenad Sigurno? Dorsovski. Kako veš ime? Nenad Dorsovski. Upisali smo. Dobro, jedno. Upiši ovamo Milan Đorđević, ovaj dečko, on je omladinac, ali upiši ga čisto nisi Dobro, dobro, on je upisao. On je uvatio sad jednu ripču kad smo upisao. Idem ja malo ovamo da vidim šta se dešava. Zabaci malo dalje. Da? Da. Evo i ovaj. Kalčić. Kalčić uvatio jednu. Da, pa čim dođem ja pored Kalčića mora da upet. Boko pravo. Oko tebe za to treba malo duži sad. Pravi.